Uni gimin gimikan gaduna pa·ja, ong·ontokaijok. Ia a·ronga kakketode ia apkon mingsimgata. Iande bang·ide ong·ja mo. Up floor line-ba ka·tengamo ia. Ia. Ia down. Namen up ong·mo. Uni gimin gimikan gaduna pa·ja, ong·ontokaijok. Ia a·ronga kakketode ia apkon mingsimgata. Aro dabaiani giminsa da·o mo. An·senga. Iade bakaba bakro ia. Aro turning. Uni gimin manderang iako gaduna kena. Ia. Nakpren ro·a. Adha kilometer ong·na am·pila ia up. An·tangba gaduna pa·jae ong·anaijok. Ian. Mo. Te·rik bang·a. Te·rik. Matchotkujaenga apon. Ia, chiba dari silang dakaioa. Uni gimin manderang pa·tokjaro mo, ia gimikan dari silang dakaioa. Mo. Ia. O, bang·aenga. Ia. Do up to man·jok. Nengjok. Ino gari sengsujok. Ino gari i·prinok. Up matchota da·ode. Chai i·bakgiparang sokbakuja. I·bakuenga, iko sengsuna. Ian Andamari sokbaha, da·ode ia Andamarion meeting ong·gen. Ian meeting-de Tigiti Mahari Association-ni ong·gen. Report-ko knangen. Chisagipa maharini constitution-ko print ka·na chanchiangen. 12gipa jinmana chanchigrikani group discussion. 13gipa bon·kame chairman-ni vote of thanks aro saksachi Isolo bi·e meeting-ko chipe dolni flag-ko ra·ongen. Da·o ia chief guest sokbaha, dingtangmancha ia Deputy CM, District Council-ni, bia re·baa, ia Tigiti Mahari Association meeting-o bia Andamario bakko ra·na re·baaha. Da·o bina kotiprangko patenga. A·chikni bewaro bina da·o mande ra·ani chin gita do·mirangko patenga. Dake biko Tigiti maharini gita ia program-ona rimchaksoenga. Dake da·o iano bia meeting-o bakko ra·anggen. Dake ian Tigiti Mahari Association Dolonggri headquarter-ni ian dal·gipa area. Iano bia bakko ra·na re·baa. Na·simangko grongna cholko man·anina, ia Andamario, somaniona sokbaanina, anga Nokgipa Isol Jehovako dingtangmancha mittelchengna. Ian association-ni nambegipa jatni ku·mong nangrimaniko agana ku·mongna nanggipa kam ong·a. Nonggipa, nonggiparang. Ia somoio anga na·simang baksa ong·engon, ku·pattina ba mahariko re·dilani bidingo agan talatna dike re·baja. Ida English-chi agana gita observe and to absorb. Na·simangoniko skie ra·nasa angade re·baa. Na·simangni mahariko dilanio aro mahari ma·jatchiko re·dilanio ma·drangna trarangni dingtang dingtang gadango dakchake on·anirangko nie nike anga an·tangba skie ra·na inesa re·baa. Anga ka·donga ia Tigiti Mahari Association bang·a namgnikon ma·drangna ka·aha aro dakchakenga. An·chingni A·chikrangsan dingtangdegipa jat ong·e mahari ma·jatchi donga. Ma·drang aro ma·chong donga. Ma·chong antian an·tangtangni ma·chongna sanalgrikani, dakchakgrikani, chelchakgrikani ong·a. aro donga. Chengonian. Maina chengode an·ching A·chikrangara songsa songgipin baksa meli nangrimja. Ma·chongskako nisina, dingtang ma·chongko nisina skani gisikrang donga ineming history, The Garo Jungle Book inggiparango British-rangni lekka seanirango an·ching nika. Unigimin chengonian ma·chongna dingtang matcha sanali chelchake dongani gisik an·chingo donga. Aro ian da·aloba jat gimikko a·gilsako ma·drang ba ma·chong donge jat donggipade an·ching A·chikrangsan. Gipinrango dongnaba donga. Indiba an·chingni ma·chong gita dake ambi sak 100-nikoba trace ka·na man·gipa ma·chongde an·ching A·chikrang gita dongja. Gipin jatrang segipa ra·ani ja·manode segipani ma·chongko re·angtokaia. Aro andaken generation gnirangonasan bisongni ambitangko ma·sigrikaniko ong·aia. Indiba an·ching A·chikrangde chasongni chasongnaba sandigrikgite ma·siangna man·a, banoni ong·ba, banoni katba, ba gimikko sandiangna man·a. Ian an·chingni A·chikrangni dingtangtegipa ma·chong donge an·chingna patigimin jatoni ong·a. Ia cholko ra·e angni na·simango mol·molpaanide ma·cho agantian an·ching association-rang donga. An·chingni ma·chongni tangdoaniko nikna sika. Aro an·ching ia ma·chong antini tangdosa A·chik jatba tangdogen. Tigitioniba tangdona nanggen. Chambugongoniba tangdona nanggen. Bolwarioniba tangdona nanggen. Nokrekoniba, Napakoniba na gita gimik ma·chongonian, ma·chong antinian tangdona nanggen. Tangdoani, miksongani, education-o, lekka poraia skianio. Maina a·gilsak gimikko da·alo dakrokna, sason ka·na, aro andake gipin jatrangming singsagrikna man·gipade, man·nagipa ostroan education, lekka poraianisa. Bagan bariba baskobade siangaigen, bon·angaigen. A·ba game cha·naba a·a man·angjawa, mia misi namjawa. Uandake dingtang dingtang dake cha·oba, an·ching business ka·oba baskobade loss ong·aigen. Ia poraiani, lekka poraia skiani donga ong·ode a·gilsakon dingtangte. Example-na Singapore. Singapore-o poraia skian namen donga. Bisongde a·songde chona. Indiba a·song dal·dalgiparangan bisongna bama. A·song dal·dalgiparangchikon chirangko ra·bapilenga, Malaysia-rangnikosa chiko ra·bapilenga. Iara human resource. English-chi agana human resource. Sona dongnaba donga, koila dongnaba donga, chi dongnaba donga, kerosene dongnaba donga. Indiba iarangde chaksaode bon·aigen, dimaigen. Indiba human resource. Jekon nang·ni gisikko skia poraia dongeming, ui ma·siaha, an·tang tango chipaha, ukode darang mamung dakeba bon·atna man·ja. Israel. Narendra Modi Israel-chi re·angemingna rawangcha. Aia inmana. Maina computerized cow ingipako nikia. Computer-chisa matchu dutrangkon sepengan. Liter 500, 1000 dake salsano mangsaniko man·engan. Na rawangchaenga bia an·tangan, India-ni Prime Minister. Iara human resource-ni a·sel. An·chingni brain-ni a·sel. Aro Israel-o a·gisigipa a·aon Israel-ni manderangara agriculture-o a·gilsako mingsingasa. Ua Afghanistan-china tomato watatoba Israel-niha. Ua bachina aluko watatoba Israel-niha. Jalikko watatoba Israel. A·gisisa. A·ade. Indiba bisongo resource donga, ia human resource. Mandeni ui ma·siani, skia poraia dongani, ia agana, ia dongska. Jeman an·chingni A·chik a·songko tangdoatnaba, an·chingni A·chik a·songko gipin jatrang baksa, gipin a·song baksa sokatnaba, ia an·chingni human resource-kode nanggen. Jeman iaba ge·sa chol ong·mancha. Ia manderangko ku·mongna, manderangko didina, an·tangni jonggipa nogiparangko, an·tangni dedrangrangko ku·mongna, ia Mahari Association ba A·chikrangode namen chol ong·manchagipa ge·sa association ong·a. Dingtang dingtang association-rang bang·pret, an·chingde gipin jatrang gita dake jatni association dongja. Da Bororang, inatode, ba Rabarang inatoba, aro gipin jatrang inatoba bisongde, sobanon, an·chingni sobanode, an·chingde mondolini sobako miksonga. Bisongni sobanode jatni soba. Jatni gita dal·e bisongni tom·bimongani donga. Chingo jedake GNC-ni tom·bimonga gita, Garo National Conference jatni sangde ge·sa organization dongachim, Assam dongja, Meghalaya dongja, uno mitingde jinma ku·monge kamko ka·achim. Association ong·e, bilsi rikgit meeting-ari, bilsi rikgit bilongrikari dongajode, an·chingni tangdoaniko nikchipjawa, aro nikjawa. Unigimin ia action-rangkoba ra·na nanggen. Man·a dipete, chadamberangna awareness program-rangkoba, an·chingni association, Mahari Association-ni gita, an·ching ong·atna man·na nanggen. Career counseling-rangkoba, an·chingni chadamberangde, maikon poraigen mikkangchi matric pass ka·a ja·mano, 12 pass ka·a ja·mano, maiko dakgen uko ma·sija. Unigimin sakoba renowned ong·kalgipa, ma·sikalgipa manderangko rimbae, iarangni giminba agan talate, chadamberangna on·na man·ode, an·chingni ian jat mahari gimikan dike dake kam ka·ba ong·ode, an·chingni A·chik a·songni